terlalu tinggi, high-nya turun. Oke, kick, play together, kick. Oke, sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi, ini ada servisan masuk sebuah mixer dari Allen Head by UK. Ini yang di depan saya ini mixer ori bikinan Inggris. Jadi untuk kerusakan mixer ini ada hum, ngeter atau istilahnya gereng, dan ada beberapa channel AUX ada yang mati. Jadi di sini saya akan membagikan tips untuk cara mengatasinya biar hum gereng hilang. Karena sangat mudah ini, cuman ada beberapa yang perlu ditambah. Kemungkinan kan mixer ini sudah terlalu tua, jadi ya maklum kalau perlu diservis. Oke, bisa disimak untuk video yang saya bikin. Jadi untuk mixer ini untuk power supply-nya pakai sistem switching atau SMPS. Untuk switching ini ditanam di dalam mixer karena bentuknya sangat simple, nggak seperti trafo. Karena mixer ini cuma butuh berapa ampere gitu, nggak terlalu gede untuk menghidupkan segini banyaknya komponen. Jadi yang saya pegang ini switchingnya ini SMPS. Jadi untuk penyakit hum atau ngeter tadi cukup mudah. Di sini kan ada kabel ground untuk warna hijau. Untuk warna hijau ini kabel bawaannya. Jadi kemungkinan untuk bawaannya ini kurang. Makanya untuk mengatasi hum ngeter itu saya tambahin kabel yang merah ini. Merah ini larinya ke ground master. Karena awalnya yang belum kita kasih tambahan itu di masternya groundingnya kurang kuat, jadi ya mengakibatkan terjadinya hum atau ngeter. Dan untuk selanjutnya ini ada satu ini larinya ke preamp nya, penguat mic nya, ini yang paling atas nih. Ini diambil di tengah satu, terus pinggir satu, untuk bawahnya juga begitu, satu, itu di titik tengah. Di masternya juga kita kasih satu. Setelah kita coba itu suara hum ngeter itu hilang. Dan untuk seterusnya ini ada soket, ini saya lepas karena untuk
output AUX-nya itu ada yang nyala, ada yang mati. Jadi solusinya nggak perlu diganti, terus nggak perlu langsung disolder, cukup kita kasih ganjel di soketnya ini. Dia ini soket IDC, ini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ini pakai IDC 20 pin. Jadi untuk solusinya cukup kita potongin kertas seperti ini. Potongan ini kita selipkan di sini. Nah, seperti ini. Seperti ini. Ini untuk tebal kertasnya ini sekitar 0,5 mili. Jadi sebelum dikasih kertas ini kan agak lugru tadinya. Setelah kasih tambahan ini span, bisa selep. Ini sudah kenceng ini. Jadi nanti ada tambahan lagi di samping ini kita kasih lembaga. Jadi untuk soket dari atas sampai ke bawah itu cukup kita kasih kertas potongan tadi. Untuk penyakit di AUX dan per channelnya itu ada yang hidup, ada yang enggak. Cuma itu solusinya ini misalnya. Kendalanya di situ. Jadi untuk menghilangkan hukum tadi ya gini ya lur. Ini caranya seperti ini. Ini jenis semua mixer, kalau groundingnya kalau hum atau ngeter itu dari sistem groundingnya itu kurang, makanya bisa kita kasih tambahan seperti ini. Jadi usahakan di titik tengah ini dikasih, terus pinggir, terus tengah lagi di master, terus di tengah lagi di preamp nya ini, terus paling ujung sana usahakan dikasih. Oke, itu yang kendala hum atau ngeter, bisa dipraktekkan kalau ada yang servisan mixer Allenhead tipenya GL 2200. Yang tampak dari atas. Ini tips dari saya kalau mau beli mixer yang model GL 2200, kalau ada yang mau beli bisa dicek dulu, ngeceknya seperti yang saya bikin videonya. Siapa tahu kan belum pernah pakai itu, penasaran pengen beli kan, ngeceknya channelnya itu kasih ini gitu. Untuk mixer ini itu kondisinya ya dibilang 70% 75, karena mixer udah tua ya, udah lama. Kalau mau beli mixer ini sebaiknya itu dicek bautnya itu masih utuh enggak atau gantian enggak. Kalau kebanyakan gantian itu kemungkinan mixer ini itu sering diservis. Kalau saya mungkin yang lainnya ngeceknya caranya gimana kita kurang tahu. Kalau ngecek seperti saya itu cukup bautnya kalau udah gantian semua itu
bisa bisa tanda tanya, servisan dari servis itu biasanya. Untuk mesin ini itu menggunakan 6 fiturnya 6 AUX. Untuk yang kuning ini buat efek biasanya, ini kuning. Kalau yang 1 sampai 4 itu biasanya buat monitor. Ini mixer ini udah enak ya, ini soalnya udah dilengkapin phantom per channel, terus pembalik fase itu simbolnya itu seperti ini. Untuk servisan hari ini mungkin besok kita akan bikin lagi, masih dengan bahan mixer karena masih banyak ini servisan. Ini saya usahakan tiap hari itu bisa ngupload tentang servisan. Mudah-mudahan video yang saya bikin bisa membantu yang kesulitan atau belum pernah megang servisan Allen Head GL 2200. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.